Wag. Lalapit na dito. Sige, stunin mo, pre. Nice. Ay, sayang. Oh! Patay pa na namatay, bobo agad. Grabe naman yun, gar. Ubus yan, paro. Triple kill, paro. Oh! Tayutin nyo, guys. Ubus yan, eh. Ayaw nyo maniwala. Ay, gago. Ano, may kalaban, par. Sabi ko naman sa inyo, guys, eh. Tapol. Naipit na ako, paro. Naipit ako, paro. Oh! Mga loko kayo, ha? Jailbird style. Uy! Menya ko. Hey! Wala nang skill yun, boy. Pwede, kaso wala tayong DS ngayon, pas. Okay, bugbugin natin sa top, no? Ayan na. Tabog bar. Oh! Gago, kate. Grabe nga yun. Ang sakit, pre. Ayan na yung bida. Tumira ng tres yung bida. Bagang. Sa pulang balunan. Oh, naipit ako, pro. Ano yan, par? Ubusin ko kayo, paro. Oh, paro. Savage, par. Sayang. Tanginang savage, eh. Dalawa lang kami. Oh. Ayan o. Oh, may heal ka dyan, oh. Pasok ka na takpit plus life steal. Wala na, finish na, gar. 21 kills. Grabe, palang-pala tayo, guys. 21 kills. Hello. Oh, yan, pasukin ko yan, oh. Pasukin kita sa bis, eh, no? Oh. Labas. Wag pa. Wag cool. Ala. Wag cool. Ubusin natin ang gar. Oh! Ayun, mga palagpar, oh. Sayang! Tangina, sabi siya naman sana. Par, ayan na yung bida. Huwag kayo matakot, par. Ayan na yung bida. Pa, sinasabi ko sa inyo, par, oh. Sinasabi ko sa inyo, par, oh. Triple kill, par, oh. Oh, diba? Grabe, palang-pala tayo, pre. Lumalabas, oh. Akin yan, par. Yun, habulin nyo. Sa akin na yan, par. Nagawin yan, par. Huwag nyo nagawin yan, par, talaga. Yan talaga, eh, no? Ayan, oh. Anong ginagawa niyan, par, oh? Oh, diba? Walang gagawin yan, par. Minyak na naman, par, oh. Savage, par, oh. Mama, di pinasavage. Ang inang yan. Sayang, triple minyak na triple savage sana, par. Sayang naman ang pre, triple savage na sana, eh, no? Try mo yung bagong emblem na war cry. Dagdag crit yung jar. Naka-attack speed tayo, gar, kasi gawa ng mas maganda yung attack speed. Grabe, triple savage sana, par. Triple minyak lang yung binigay. Sayang nun, gar. Nang hinayang ako dun, eh. Grabe, 33.5, pre. Palaw-palaw. Oh, grabe. Buhat na buhat yung